Mzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lerotu ndi loweruka pa 28 June, siku limenenso tikukumbukira chaka cha mtima woyera wa Mayi Mariya osayipa konse. Mawu athu oyamba alero akuchokera m'buku la mneneri Yesaya 61 ndime yoyamba mpaka na 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Patrick Bandulo kuchokera ku St. Augustine Church, Germiston, Diocese ya Pretoria, mdziko la South Africa. Ndipo uthenga wathu ukuchokera m'buku la Luka mutu wachiwiri ndime ya 41 mpaka na 51. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya, a Carmelite Fathers, kuchokera ku Carmel Prayer House mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mneneri Yesaya. Anawo azakhala odziwika pakati pa anthu a mitundu ina. Zidzukulu zawonso zidzakhala zotchuka pakati pa anthu onse. Aliyense waona asazindikira kuti ndi anthu amene ine chauta ndidawadalitsa. Tsono ndikusangalala kwambiri chifukwa cha chauta. Mtima wanga ukukondwadi chifukwa cha Mulungu wanga, pakuti iye wandiveka zovala zachipulumutso, wandiveka mkanjo wa chilungamo. Zinali ngati mkwati wamamuna wavala nkhata ya maluwa m'khosi, ndiponso ngati mkwati wamkazi wavala mikanda ya mtengo wapatali, monga momwe nthaka imameresera mbewu, ndiponso monga momwe munda umakulisira zimene adavyalamo. Momwemonso chauta azaonesa chilungamo ndi ulemerero wake pamaso pa anthu onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Makolo a Yesu ankapita ku Yerusalemu chaka ndi chaka ku chikondwerero cha Pasaka. Pamene Yesu anali ndi zaka 12, iwo adapita kumeneko monga adazolowera. Masiku a chikondwerero atatha, adanyamuka kumabwerera kwawo. Mnyamata uja Yesu nkutsalira ku Yerusalemu, makolo ake osadziwa. Iwo ankayesa kuti ali pamodzi ndi anzawo aulendo. Choncho adayenda ulendo wa tsiku limodzi. Tsono adayamba kumufunafuna pakati pa abale awo ndi abwenzi awo. Ataona kuti sakumpeza, adabwerera ku Yerusalemu akumufunafuna ndithu. Patapita masiku atatu, adampeza m'nyumba ya Mulungu atakhala pakati pa aphunzitsi, akumvetsera mawu awo ndi kumawafunsa mafunso. Onse amene ankamva mawu ake ankadabwa ndi mayankho ake anzeru. Pamene makolo ake adamuona, adadabwa, ndipo mayi wake adamfunsa kuti, "Mwana iwe, watisausiranji chotere? Ine ndi bambo wako tavutika nkukufunafuna." Koma Yesu adati,
Mumandifunafuna chifukwa chiyani? Kani simumadziwa kuti ndinayenera kupezeka m'nyumba ya Atate anga? Koma iwo sadamvetse zimene adawayankhazo. Tsono Yesu adabwerera nawo pamodzi, nafika ku Nazarete, ndipo ankawamvera. Mayi wake ankasunga zonsezi mu mtima mwake. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Kuchokera ku chaka cha dzulo, mtima woyera wa Ambuye Yesu. Leronso tikufika ku chaka china cha mtima osaipa konse wa Amayi Mariya. Tikamakamba za mtima ni monga mmene nanenera dzulo muja kuti mu mtima ndi mmene machokera chikondi. Mu mtima ndi mmene machokera zinthu zabwino. Nderero pamene tikuona mtima osaipa konse wa Amayi Mariya, tikufuna tione Amayi Mariya amene moyo wawo wonse anakonda Mulungu. Komanso moyo wawo wonse anakonda ife anthu. Ndichifukwa analola kusiya zawo zonse kuti akhale mu plani ya Mulungu. Choyamba mukonda Mulunguyo komanso kutikonda ife. Ndichifukwa analola kuti asiyane ndi zina zonse zimene dziko kapena mtundu wawo umafuna kwa munthu wina aliyense amene ali namwali kuti apeze banja. Analola kuti akhale amayi a mpulumutsi. Zikuchokera mu chikondi chimene iwo ali nacho mwa Mulungu, komanso chikondi chimene ali nacho pa ife anthu ake a Mulunguyo. Kuti Amayi Mariya nthawi zonse maganizo awo ndokuti ife tonse tikuyenera tikapulumuke, tikakhale ndi Mulungu. Ndifake tikamaona za mtima osaipa konse wa Amayi Mariya, timaonanso za Amayi Mariya wobadwa opanda tchimo lobadwa nalo, Immaculate Conception. Tikamaona zimenezo timaona tini Mulungu amene akukhala ngati adakondera Amayi Mariya chifukwa cha plani imene anali nayo kuti Amayi Mariya adzachita. So chifukwa tiona kuti Amayi Mariya adabadwa opanda tchimo lobadwa nalo, ndifake tikuonanso mtima umene wa Amayi Mariya umene ukukhalanso opanda tchimo, mtima umene kuti osaipa konse. Chimene tikutanthauza pamenepa ndi chani? Zikutanthauza kuti mu mtima umenewu nzeru zonse zikuchokera mmenemu, maganizo onse akuchokera mu mtima umenewu. Moyo wawo wonse wa Amayi Mariya unali moyo umene sunakhudzepo ku machimo. So maganizo awo, nzeru zawo, moyo wawo ndi zopanda machimo. So tikamaona zimenezo tikuona nokuti Amayi Mariya amene tikunyadilira mtima wawo, mtima wawonso ukukhala ulibe tchimo lina lililonse. Pa chizungu mina tikuzonena kuti the intentions zimene Amayi Mariya anali nazo, zimene amakhala nazo, personality, umunthu wawo wa Amayi Mariya, komanso character, khalidwe lawo zinali zopanda machimo. Amayi Mariya akukhala kuti is very pure, is holy, alibe machimo, ndi olungama. Ndi mtima umene tikuunyadilira, ndipo ndi mtima umenewu umene nawo ukugwirizana ndi mtima osaipa konse, Sacred Heart wa Ambuye Yesu.
kuti amayi Mariya akutha kumamvetsera zimene mwana wawo Ambuye Yesu ali ndi mtima osaipa konse, nkumazimvetsera zimenezi, nkumazichita. Chifukwa lero pa uthenga wathu tikumaliza ndi mawu okuti adapita ku Nazareti ndipo ankasunga zonsezi mu mtima mwake, zonse zimene amava ndi kuona zimene Ambuye Yesu akuchita. Amadziwa kuti zikuchokerano kwa Mulungu, amazilingalira ndi kumaona kuti izi ndi zimene Mulungu akufuna, izi ndi zimene Mulungu amachita. So zochita za amayi Mariya, zofuna zawo zonse ndi zoyanjana ndi zimene Mulungu amafuna. Sono ife pamene tikunyadiriranso chaka chimenechi, mtima woyera wosaipa konse wa amayi Mariya, tiyeni ifenso tinyadire tikhale anthu olungama, anthu oyera, anthu amene zofuna zathu, nzeru zathu zonse zikhalenso zokomera Mulungu, zochita zathu zikhale zokomera Mulungu, kuti ifenso tikhale ndi mtima wosaipa konse, mtima nthawi zonse olakalaka, ofuna kumene kuli Mulungu ndi kumachita zimene Mulungu akufuna. Kodi inu ndi ine tikutengera amayi Mariya kukhala chisanzo chimenechi kwa ife ngati Akhristu? Kukonda Mulungu nthawi zonse, kuchita kufuna kwa Mulungu nthawi zonse, kugonjera Mulungu nthawi zonse. Kodi moyo wathu, mtima wathu, nzeru zathu zagona pamenepo? Ife chifukwa cha mtima ngati wa amayi Mariya, kodi ife timalolera kuti plani ya Mulungu iduse mwa ife, idzere mwa ife, kuti ipherezere monga mmene anachitira amayi Mariya? Inutu ndi ine nafenso tikhoza kukhala amtima osaipa konse. Tiyeni tikhale ndi Mulungu mmoyo wathu, tinkonde Mulungu ndi kumachita zimene Mulungu amafuna, kugonjera Mulungu nthawi zonse. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ave Maria.